Nuko bakunzi ba Miracle TV 257, mu nkundiye ndangure ndabaramutse, ndabifuza amahoro y'Imana bana namwe. Ndabisigure ko cane iminsi iheze ni myinshi mutambona, iminsi ni myinshi iheze mutabona ibiganiro, mutabona byinshi bica kuri Miracle TV 257. Ariko uno munsi misemo kuza kugira ngo umuntu abanze yisegura, abisigureko, umuntu abanze abisigure ko ababwire ingene byagenze, ibyo ari byo. Ariko bizere ko abantu banyegereye cyane, abantu muri hafi cyane ya Miracle TV 257, ko mwagiye muronka amakuru, mwagiye muronka amakuru. Nibaza rero ko atari twe twavyigize, ariko byari ibihe bitoroshe twagiye ducamwo, byatumye tutagaruka hano ngo tubandanye tubazanira amakuru agezweho, amakuru ariko aravugwa cyane cyane muri industry ya filime, industry ya filime, mu igisata ca filime, muri industry ya 257. Ndazi ko hari amakuru menshi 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 mwagiye mubona ariko araca ku zindi mbuga, ariko mwebwe iwanyu mukaziraba hano mukazibura. Mwarabonye ko habaye lancement officiel y'ifilime bataziriye Agatsirikwa Ntigahere. Mwarabonye ko byari ibintu biryoshe. Yabaye lancement officiel ya mbere ibaye hano mu Burundi, navuga ko ari lancement officiel iteguye neza, ariko ntimwashoboye kuronka amakuru yayo hano. Ariko ndabizeze neza ko aya makuru y'itariki 12 nayo muzoyahabwa 100%. Rero icyabitumye ni ukubera ko murabizi ko hano ku isi hari ukuvuka hakaba no gupfa. Rero muri famille canke jewe nyene, nari nabuze umuvyeyi wanje, papa. Rero byabaye ngombwa ko, nk'uko mu Burundi babikora, habaho ikigandaro. Byabaye ko nanje nja muri ivyo bihe vy'ikigandaro, biba ngombwa ko ntashobora kuza hano imbere ya kamera kuri Miracle TV 257 kugira ngo ndabaganirize, tuganire, tugire gute. Mwumva ko nari mu bihe bitoroshe kubamwo canke bitoroshe gucamwo. Rero niyo mpamvu mutabonye ibiganiro bica hano kuri Miracle TV 257. Habaye amakuru menshi, harabaye ama lancement officiel, harinjiye amafilime mashasha, harinjiye ibintu byinshi bishasha, harasohotse indirimbo, harabaye byinshi. Ndibaza ko mwagiye mubironka ku zindi platform. Uburundi bwa buragutse, abana b'Uburundi bariko barakora ni benshi, bariko barabikora. Ndibaza mwagiye mubona byinshi bitandukanye bica ku zindi mbuga, nubwo aho iwanyu mutagiye mubironkeraho, aho iwanyu kuri Miracle TV 257. Ariko ndashimira cyane cyane by'imvamutima abantu batubaye hafi. Ndashimira cyane cyane by'imvamutima abantu mudahengeshanya kunyereka ko munkunda, abantu mudahengeshanya kunyereka ko ndi uwanyu, ndi umwana wanyu, mudahengeshanya kunyereka ko nzana hano ibibaryohera, ibibahimbara, munyereka ko ndi kumwe namwe, muri kumwe nanje. Byarampimbaye cyane. Ndashimira rero abo bantu mwese mwamanye mwambaye hafi. Ndashimira abantu mwese mwumvise akamo, muramba hafi, muranshigikira, murandemesha. Imana ibahezagire, Imana ibampezagirire cyane. Je ntacyo noronka ndabaha, ariko Imana yonyine ibampezagirire. Ndibaza ko bizogenda bigenda neza. Hama rero ndabibutsa ko unubu namaze kugaruka mu rubuga rwa 257. Nagarutse ubu, ngiye kubazanira ibiganiro byinshi byinshi, twinjire mu mizi y'amafilime agiye gusohoka, twinjire mu mizi y'amafilime ariko araca ku mbuga z'abana b'Abarundi. Tugiye kwinjira mu mizi y'ibintu byinshi, ama indirimbo, abakinyi ba comedy niba n'abandi bose, nkuko twama tubikora hano kuri Miracle TV 257. Ndizera ko atakintu na kimwe na kimwe na kimwe muzomburana. Mwaranyeretse ko munkunda, mwaranyeretse ko mundi hafi, nanje ntacyo nta na kimwe ntazokora kugira ngo nshobore kubanezereza, nshobore kubazanira buri kintu cyose gishobora kubahimbara imitima yanyu, nshobore kubazanira amakuru akiri ku mwanya. Nzobazanira amakuru akiri ku mwanya nk'uko mwanyeretse ko namwe mubikeneye. Rero uno munsi sinari kubarambira, ariko nari nje kubabwira ko dutanguye, dusubiye mu kazi kugira ngo turabe ko vyogenda neza. Mudushigikire, dushigikirane kugira ngo tubandanye gutera imbere, tubandanye gushika kure cyane hashoboka. Uko biri kose ndizera ko twamaze kwihangiro y'ukuzokwiza aba abonnés 100,000, kandi turi mu rugendo. Uno munsi rero turacari mu ntango, ariko ndibaza ko turi mu rugendo. Tumaze kugeza ku 12,000 birenga. 12,000 birenga kure gose, biri mu gukwira hafi 13,000. Ndizera ko mu minsi mike cyane tuza twakwije 20,000. Nimba wabikunda, ukapartaja, ukageza ino video kure, ukageza ibikorwa byacu kure, wewe nuriya dukoze subscribe, turashaka gukwiza 20,000 vuba, tugakwiza n'100,000, maze mu muryango wa Miracle TV 257 hakazotaha Silver Award, maze natwe tukaba abakuru nk'uko abandi benshi bamaze kuba abakuru muri kano gakino ka YouTube, kano gakino ka platform za YouTube cyangwa n'izindi zose. Rero reka ndababwira ati ndabakunda cyane, sinigo ndabarambira, ndabakunda cyane. Inyuma y'umubabaro twagize, inyuma y'ibindi byose, ndibaza ko tugarutse mu munezero, tugira tutangure kuzana amakuru, tugira tutangure kubazanira byose nk'uko twaba tubikora hano. Itariki 12 tubazana officiellement lancement officiel yantuze ya Agatsirikwa Ntigahere. Itariki 5 sinahabaye kugira ngo ndabazanire ingene byagenze i Bujumbura, ariko byabaye ibintu bya mbere by'agaciro. Havuzwe, haravugijwe ingoma, umurisho w'ingoma, byabaye ibya mbere twabibonye. Abakinyi ba filime Agatsirikwa Ntigahere baje bashagije, baje bameze neza, ndibaza mwagiye muyibona, byari ibintu biryoshye cyane. Reka ndababwira ati ni yarime Miracle TV 257, je nanje abari imbere yanyu ni One Boy Balaskira. Ndabakunda cyane. Ciao ciao, hasta la vista.